Et puis encore, un peu plus tard, nous ne bougeons presque plus. Nous sommes toutes les trois comme absentes. On les regarde, on se tait. Tu dis qu'on ne t'aime pas. Je t'entends dire ça. Toujours je t'ai entendu. Je ne garde pas l'idée, à aucun moment de ma vie, que tu n'aies pas dit ça. À un moment ou à un autre, aussi loin que je puisse remonter en arrière, je ne garde pas la trace que tu n'aies fini par dire. C'est ta manière de conclure si tu es attaqué. Je ne garde pas la trace que tu n'aies fini par dire qu'on ne t'aime pas, qu'on ne t'aimait pas, que personne, jamais ne t'aima. Et que c'est de cela que tu souffres. Tu es enfant, je te l'entends dire, et je pense, je ne sais pas pourquoi, sans que je puisse l'expliquer, sans que je comprenne vraiment, je pense, et pourtant je n'en ai pas la preuve. Ce que je veux dire, et tu ne pourrais le nier si tu voulais te souvenir avec moi, ce que je veux te dire, tu ne manquais de rien et tu ne subissais rien de ce qu'on appelle le malheur. Même l'injustice de la laideur ou de la disgrâce et les humiliations qu'elles apportent. Tu ne les as pas connues et tu en fus protégé. Je pensais, que peut-être, sans que je comprenne donc, comme une chose qui me dépassait, que peut-être tu n'avais pas tort. Et que, en effet, les autres, les parents, moi, le reste du monde, nous n'étions pas bons avec toi et nous te faisions du mal. Tu me persuadais, j'étais convaincue que tu manquais d'amour. Je te croyais et je te plaignais. Et cette peur que j'éprouvais, c'est bien là encore de la peur qu'il est question. Cette peur que j'avais que personne ne t'aime jamais, cette peur me rendait malheureux à mon tour. Comme toujours, les plus jeunes frères se croient obligés de l'être par imitation et inquiétude. Malheureux à mon tour, mais coupable encore. Coupable aussi de ne pas être assez malheureux, de ne l'être qu'en me forçant. Coupable de n'y pas croire en silence. Parfois, eux et moi, et eux tous les deux, les parents, ils en parlaient devant moi encore. Comme on ose évoquer un secret dont on devait me rendre également responsable. Nous pensions, et beaucoup de gens, je pense cela aujourd'hui, beaucoup de gens, des hommes et des femmes, ceux-là avec qui tu dois vivre depuis que tu nous as quittés. Beaucoup de gens doivent assurément le penser aussi. Nous pensions que tu n'avais pas tort, que pour le répéter si souvent, pour le crier tellement comme on crie les insultes, ce devait être juste. Nous pensions que, en effet, nous ne t'aimions pas assez, ou du moins que nous ne savions pas te le dire. Et ne pas te le dire, cela revient au même. Ne pas te dire assez que nous t'aimions, ce doit être comme ne pas t'aimer assez. On ne se le disait pas si facilement. Rien, jamais ici ne se dit facilement. Non, on ne se l'avouait pas, mais à certains mots, certains gestes, les plus discrets, les moins remarquables, à certaines prévenances. Encore une autre expression qui te fera sourire, mais je n'en ai plus rien à faire maintenant d'être ridicule. Tu ne peux pas l'imaginer. À certaines prévenances à ton égard, nous nous donnions l'ordre, manière de dire, de prendre plus souvent et mieux encore soin de toi, garde à toi, et de nous encourager les uns les autres à te donner la preuve que nous t'aimions plus que jamais tu ne sauras t'en rendre compte. Je cédais, je devais céder. Toujours j'ai dû céder. Aujourd'hui, ce n'est rien, ce n'était rien. Ce sont des choses infimes, et moi non plus, je ne pourrais pas prétendre à mon tour, voilà qui serait plaisant, à un malheur insurmontable. Mais je garde cela surtout en mémoire. Je cédais, je t'abandonnais des parts entières. Je devais me montrer, le mot qu'on me répète, je devais me montrer raisonnable. Je devais faire moins de bruit, te laisser la place,
ne pas te contrarier et jouir du spectacle apaisant enfin de ta survie légèrement prolongée. Nous nous surveillions, on se surveillait, nous nous rendions responsables de ce malheur soi-disant, parce que tout ton malheur ne fut jamais qu'un malheur soi-disant. Tu le sais comme moi je le sais. Et celles-là le savent aussi. Et tout le monde aujourd'hui voit ce jeu clairement. Ceux avec qui tu vis, les hommes, les femmes. Tu ne me feras pas croire le contraire. Ont dû découvrir la supercherie. Je suis certain de ne pas me tromper. Tout ton soi-disant malheur n'est qu'une façon que tu as toujours eue et que tu auras toujours. Car tu le voudrais, tu ne saurais plus t'en défaire. Tu es pris à ce rôle. Que tu as et que tu as toujours eu de tricher, de te protéger et de fuir. Rien en toi n'est jamais atteint. Il fallait des années peut-être pour que je le sache, mais rien en toi n'est jamais atteint. Tu n'as pas mal. Si tu avais mal, tu ne le dirais pas. J'ai appris cela à mon tour. Et tout ton malheur n'est qu'une façon de répondre, une façon que tu as de répondre, d'être là, devant les autres, et de ne pas les laisser rentrer. C'est ta manière à toi, ton allure. Le malheur sur ton visage comme d'autres un air de crétinerie satisfaite. Tu as choisi ça, et cela t'a servi et tu l'as conservé. Et nous nous sommes fait du mal à notre tour. Chacun n'avait rien à se reprocher, et ce ne pouvait être que les autres qui te nuisaient et nous rendaient responsables tous ensemble. Moi, eux, et peu à peu, c'est de ma faute. Ce ne pouvait être que de ma faute. On devait m'aimer trop puisqu'on ne t'aimait pas assez, et on voulut me reprendre alors ce qu'on ne me donnait pas. Et ne me donna plus rien. Et j'étais là, couvert de bonté sans intérêt, à ne jamais devoir me plaindre, à sourire, à jouer, à être satisfait, comblé. Tiens, le mot, comblé. Alors que toi, toujours, inexplicablement, tu suais le malheur dont rien ni personne, toujours tous ces efforts, n'auraient su te distraire et te sauver. Et lorsque tu es parti, lorsque tu nous as quittés, lorsque tu nous abandonnas, je ne sais plus quel mot définitif tu nous jetas à la tête. Je dus encore être le responsable, être silencieux et admettre la fatalité, et te plaindre aussi, m'inquiéter de toi à distance, et ne plus jamais oser dire un mot contre toi, ne plus jamais même oser penser un mot contre toi. Rester là, comme un benêt, à t'attendre. Moi, je suis la personne la plus heureuse de la terre, et il ne m'arrive jamais rien. Et m'arrive-t-il quelque chose que je ne peux me plaindre, puisque, à l'ordinaire, il ne m'arrive jamais rien. Ce n'est pas pour une seule fois, une seule petite fois, que je peux lâchement en profiter. Et les petites fois, elles furent nombreuses. Ces petites fois où j'aurais pu me coucher par terre et ne plus jamais bouger, où j'aurais voulu rester dans le noir sans plus jamais répondre. Ces petites fois, je les ai accumulées. Et j'en ai des centaines dans la tête. Et toujours ce n'était rien. Au bout du compte, qu'est-ce que c'était ? Je ne pouvais pas en faire état. Je ne saurais pas les dire et je ne peux rien réclamer. C'est comme s'il ne m'était rien arrivé. Jamais. Et c'est vrai. Il ne m'est jamais rien arrivé et je ne peux prétendre. Tu es là, devant moi. Je savais que tu serais ainsi, à m'accuser sans mots, à te mettre debout devant moi pour m'accuser sans mots. Et je te plains, et j'ai de la pitié pour toi. C'est un vieux mot, mais j'ai de la pitié pour toi, et de la peur aussi, et de l'inquiétude. Et malgré toute cette colère, j'espère qu'il ne t'arrive rien de mal. Je me reproche déjà, tu n'es pas encore parti, le mal aujourd'hui que je t'ai fait. Tu es là, tu m'accables. On ne peut plus dire ça, tu m'accables, tu nous accables. Je te vois, j'ai encore plus peur pour toi que lorsque j'étais enfant. Et je me dis que je ne peux rien reprocher à ma propre existence, qu'elle est paisible et douce,
et que je suis un mauvais imbécile qui se reproche déjà d'avoir failli se lamenter. Alors que toi, silencieux, oh, tellement silencieux, bon, plein de bonté, tu attends, replié sur ton infinie douleur intérieure dont je ne saurais même pas imaginer le début du début. Je ne suis rien, je n'ai pas le droit. Et lorsque tu nous quitteras encore, que tu me laisseras, je serai moins encore. Juste là, à me reprocher les phrases que j'ai dites, à chercher à les retrouver avec exactitude, moins encore, avec juste le ressentiment contre moi-même. Louis ? Oui ? J'ai fini. Je ne te dirai plus rien. Seuls les imbéciles ou ceux-là, saisis par la peur, auraient pu en rire. Je ne les ai pas entendus.